Warakoze 2025 warakoze. Ese mperehe canke ndangirizehe kuri wowe 2025? Bisa nkaho inkuru yanje nawe iri ku musozo. Urugendo rwanje nawe rwatanguye ruryoshe, mfise ivyizigiro ko uzombera inyishu ukambera mwiza kuruta iyindi myaka twahuye. Ariko niwirabe nanje undabe aho ndi uyu munsi. Ese je nawe twamaraniye iki? Wamariye iki? Ariko imbere ya vyose ntibogenda ntakubwiye ibi. Reka ndagushimire ku bihe bitandukanye twagiranye, vyaba vyiza na bibi. Abantu twahuye muri wewe ndabagushimira. Ariko reka ngaruke kuri ibi kuko sinogenda ntavuze ivyambabaje n'ivyanezereye muri wewe. Sinovuga ko wambereye mwiza witangaza canke wambereye mubi cane, ariko uko twabanye, uko twarakubanye pe. Mu ntango nari mfise umunezero mwinshi, mfise ivyizigiro n'ivyo nipfuza gushika ko muri wewe. Nzi yuko bizogenda neza, kamwemwe kisuka ku maso mvuga ngo urakaza neza. Ariko uko twakomeje kubandanya tujana, ibintu vyagiye bihinduka bukebuke. Wanyeretse uruhande rwiza, wongera uruhanyereka uruhande rubi rwiwawe. Ntangura gutahura ko nawe uri nk'abandi barenganye. Twatanguye kugendana nk'abagenzi, ariko uko iminsi yabandanya yitera imbere twatanguye kugenzanya. Rimwe ukambera umwana mwiza, ahandi ukambera umwana mubi. Nkibaza nti ese nawe ntumeze nk'ababandi? Ariko kubera ko hari akiri mu ntango nibwira ngo kumbure mu mpera tuko turarangiza jewe nawe urugendo rwacu uzombera mwiza canke nzohagarara ndabe inyuma ndabe ivyo nageze ko mvuge ngo 2025 wambereye mwiza. Ariko raba mpagaze uyu munsi, raba je nawe turiko turarangiza, niyo mpamvu ntashobora kugenda ntakubwiye ibi. Ndacibuka ya misi wanezereza, nkarara nseka, nkarara niterera hejuru mvuga nti nanje uyu n'umwaka wanje, nkibwira ko mu mpera zawe nzoririmba ngo aha nihe. Ariko raba mpagaze uyu munsi. Ariko reka ngushimire kuri byose, ntawe buri cyiza n'ikibi. Reka ndagushimire ku vyiza wankoreye, reka ndagushimire basi kw'iyo misi, reka ndagushimire kwa buri kimwe. Ariko sinibagira kugaruka ku bihe bibi wacishijemwo. Rimwe na rimwe wankubise hasi ushaka kumperana, ushaka kundya ngo kugira ngo sinjabuke nze ngere muri 2026, kubera ko wari ufise ubwoba ko nzohava ndakuvuga nabi. Ni kenshi wankubise hasi, ni kenshi wandaje amajoro ntasinziriye, ni kenshi wandaje amajoro niyumvira kuri pressure uri kurantera umbwira ngo ndaba ndarangiye, kandi wari wiyemeje kuzokora ibi n'ibi n'ibi. Ni kenshi wampuje n'abantu atari beza, ni kenshi ntavyo nosobanura. Ariko menya ko nabaye umunyenkomezi imbere yawe. Ni kenshi wanyeretse abo vyakunze, ni kenshi wanyeretse abo uri kugirira neza, ukambwira ngo wewe nawe usigaye inyuma, bigatuma ndara ntasinzire, bigatuma nja kuri pressure, bigatuma numva umenga ugira umperane. Ariko ndakomeye, ndacahagaze. Je nawe inkuru yacu iriko irarangira, iri mu mperuka. Ahari ntawo buri ciza kuvuga ko. Reka ndagushimira abagenzi beza wampuje nabo kuko bambereye umugisha. Ariko kibabaje nuko wamvangiye ukampa n'ababi, sinzi ico washakaga. Ahari washaka kunyigisha kandi warakoze. Shimire utudiri, shimire connection, shimire ibihe vyiza, shimire buri kimwe cyose cyatumye ndara nkwenga woba warankoreye canke woba waranshikanyeko. Ndashima cane utudiri twaciyemwo kuko twatumye ndagusunika kugira ngo ndabe ko nokujabuka nkakurengana, kugira ngo ndabe ibyo twari twaravuganye canke twari twarasezeranye ndabironderere mu wundi mwaka ukurikira. Kuko wewe nabonaga umenga ntaco witayeho kuri jewe. Abakomerekeje umutima wanje nabo ntiwabibagiye. Ahari nuko washoboye no kunzanira abashobora kuwusanasana bakamfasha gusogeza iminsi kugira ngo nawe nshobore kukujabuka. Ibyo wancishijemo byose ndabishima kuko utanyishe, ndacari muzima pe. Kandi Imana yarabikoze kuko wewe mu byo washaka ushobora gusanga washaka kumperana. Kuko ndatanguye umwaka bambwira ngo ndakujye ntunge, ariko uko vyagenze kose ndiko ndakujya tu kuko ugira urangire. Numva mfise vyinshi no kubaza, numva mfise vyinshi no kubwira, nkasesa umutima wanje kuvyo wankoreye canke ku rugendo twagiranye. Ariko reka ngarukire ngaho kugira ngo ntuhava umpitana kuko ndacari ku butaka bwawe.
reka ndakubwire ngo bayi urabeho, warakoze ku ntwengo, warakoze kunyigisha, warakoze kubo wampuje nabo, warakoze ku bihe bibi kandi bikomeye vyatumye nkura. Ntivyari vyoroshe ariko waranyuguruye amaso. Mugenzi 2025 hasigaye iminsi mike kandi ndazi ko tukiri kumwe. Mwana ntunge, turacari kumwe. Chief.